เชื้อ อ๋อ หลวงพ่อชัยชัยนี่เรียนที่ไหน 62 เหรอ 62 ใช่ไหม ครับผม 62 62 เอาตุ๊เจ้านี่แหละ ตุ๊เจ้ามาช่วยกันนี่แหละ ตุ๊เจ้าช่วยกันนะ แต่ผมไม่ได้ช่วยเขาหรอก ผมอยู่ข้างล่างกินกำลังใจ เอา เฮ้ย เรื่องเสียงดัง เสียงดังมาก แรงๆ ไม่ออก เราหน้าเสียงดังเราก็จะเสียงดังหน้าแรงเราก็แรงไม่ออก หายก็ออก วันนี้เราสนุกกัน เวลาเราได้ทำใจแล้วทำแล้วมีความรู้สึกดีๆ ขนลุกทั้งตัว ขนลุกทั้งตัวเลย เราก็นั่งดีใจอยู่ข้างล่าง เฮ้ย เฮ้ย อยู่ข้างล่าง เอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ออกแรง ออกเสียงอยู่เนี่ย ตายกจะตาย ตายเป็นมานี่ เป็นหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่ แต่คนติพระพุทธรูปเนี่ยเขามีวิธีติของเขา ฉะนั้นเดี๋ยวเราพระพุทธรูปเราไม่ทัน จะหาเรื่องเขาตีเนี่ย กูดังไม่มี ดังหาเรื่องตีก็ได้เลย ช่างก็มีจ่อกูดังนิดหน่อย จ่อกูดังนิดหน่อย ได้จ่อแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวแมงหมาล่าก็จะทำงานแต่ง โอ้ ไปแล้วนี่ ไปไหนอ่ะ ออกมานี่แล้วลูก โอ้ มันหายตัวได้แล้ว ไปไม่เช็คเลย เยอะเลยอ่ะ พอเจอ มันเป็นเรื่องปกติ แล้วเจ้าอาวาสเก็บมาหามันไม่เจอ นั่นแหละ โอ้ พอดีละ อนได้ที่ 5 โมง 45 ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้มาหลายปี สีมาเลยตลอด แล้วก็มียอกันอย่างสีตลอดก็ดีแล้วนะครับ แต่มันดีจริงๆ สีมันตลอด สีเนื้อโฟมมันตลอด โฟมมันตลอดทำงานไปเลย โฟมเนี่ยก็ต้องไม่ใช่โดยแต่ เราจะว่านะ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhadantā bhagavato pubbabhāganamakāraṃ devāgama dassati, mayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ sammāsambuddho iccevaṃ abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mayaṃ buddhābhithitiṃ karoma se. Buddho arahaṃ sammāsambuddho Buddhādiyānakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ samagaṃ vajirano, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatipūjaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇanto, sāvicchittaro, buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ gataṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Mayaṃ dhammānubhāvena se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Mayaṃ sammādiṭṭhiṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammo puropaṭṭhāpanā sannaddhābhidhāmi, vandāhaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmī bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yo daṇḍito ariyapuggalānañca cetovidhādhidhammapavaro nayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi savidhaṃ jīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Buddhasaraṇaṃ ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, saṅghānubhāvanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yo bhikkhu moharāpakāso dhammaṃ va buddho sugato vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi Pāpaggahe atītakāle saddhammo bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Kho pā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatratatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti Pañcāhanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na viyuttaṃ ahosi, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi, athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya devamanussānaṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: saṃvijji samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā aviṇhā devā saddamanussāvesuṃ. Aviṇhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Sassāmimā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā anikkhamā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tena buddhena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oghāto obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva naṃ ahosīti. Jayantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, diṭṭhā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, dīghā vā ye ca adīghā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Ete rājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro sāsamatāpayī. Sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā amhāraṃ gahitvā puttake jine, saccabalamāsāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāsaccahito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahivicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Cakkhumā tassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampito. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino. Konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Sabbabuddhānaṃ upamānaṃ mahesinaṃ, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revako rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho appaṭipuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī Āsītamo duṭṭho cittasso asamo loke tisso ca malasaṅkaro phusso ca mahato buddho vipassī ca anuttamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano dhanaṅkaro kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. แล้วเอ่ยชื่อพุทธเจ้า 28 พระองค์ ในบทสรุปท้ายมีอีกเล่มหนึ่ง Sappāni satasahassāni buddhatejena. ในการเราได้พูดถึงชื่อของพระเจ้า 28 100,000 มหากัปปะ ทุกปฏิเลย ดูพุทธรูป นอนนึกนิมิต Ekadhammapālī บาลีว่าด้วย ธรรมเป็นเอก ปฐมวรรค หมวดที่ 1 พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเป็นเอก ที่บุคคลเจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไป เพื่อความเบื่อหน่าย อย่างที่สุด เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ธรรมอันเป็นเอกคืออะไร คือพุทธานุสติ การระลึกถึงพระพุทธเจ้า ธรรมอันเป็นเอกนี้แล ที่บุคคลเจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไป เพื่อความเบื่อหน่าย อย่างที่สุด เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน สาธุ พร้อมกัน สาธุ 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 ต่อไปเล่มที่ 32 อภิหปทานนะครับ พุทธปทาน ตามที่กล่าวมานี้ พระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นอจินไตย ธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เป็นอจินไตย สำหรับผู้ที่เลื่อมใส ในอจินไตย ย่อมมีผลวิบาก เป็นอจินไตย ตามไปด้วย สาธุ พร้อมกันนะ สาธุ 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 เราบริกรรมภาวนา คือเราสวดอิติปิโสช่องเดียว สวดพุทธคุณเก้า เรียกว่าบริกรรมภาวนา บริกรรมนิมิตคือเรานึกถึงพุทธรูปสองหน้าเรา พระอาจารย์นะครับ ตั้งจโค เดี๋ยวเราจะสวด 108 จบ พอถึงจบที่ 99 ต่อไปที่เรา หรือถ้าเรานึกตรงนี้นึกยาก เราคุ้นกับที่วัดของเรา ใช้ตัวใช้ที่ สองอย่างได้ บริกรรมภาวนาว่า จบแล้ว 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 99 บริกรรมนิมิตภาพ ชอบเนอะ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadamma bhavati satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi Supaṭisampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. ไป 99 จบ เหลือจบเดียว เหลือเก้าจบ เก้าจบ น้อมนึกพุทธนิมิตขึ้นมาในใจให้ได้เลย บริกรรมนิมิตก็คือเราบริกรรมว่าอิติปิโส ที่เราเรียนนักธรรมมา บริกรรมนิมิตก็นึกถึงพระโบสถ์ พระปรางค์ พระธาตุเจดีย์ พุทธรูปต่างๆ คือพุทธรูปองค์นี้ที่เราได้สร้างกัน พวกเขากันทั้งหลายกันเองนี่แหละ ช่วยกันหล่อกันเอง จนเป็นตนเป็นองค์ขึ้นมาเนาะ ได้กราบได้ไหว้ อีกเก้าจบเนอะ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno su sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. ศรัทธาเปิดหน้า 84 ลงท้ายคำว่า อานุภาเวนะ แปลว่าอานุภาพของพระพุทธองค์ อานุภาพคุณแก้วสามประการ อานุภาพลักษณะคุณของพระองค์ต่างๆ Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhā Buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṇṭhito hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. หน้า 47 กว่าข้างล่าง บุญใดกุศลใดที่เราได้สวดทำวัตรเย็น ได้สวดพระธรรมจักร ได้สวดอิติปิโส 108 แผ่ไปยังกายยังใจเขานี่เนอะ ขอทำงานปกติ อย่าได้แปรปรวนอย่างนักลงไป ให้แปรปรวนไปนัก ของแปรปรวนไปน้อย แปรปรวนน้อย เป็นปันหอมปันหาย ถ้าจะแก่ก็แก่ช้าหน่อย เราจะแก่ บุญรักษาไว้ก่อน ถ้าบ่ไหวแท้ๆ ว่าวันสิ้นอายุขัยต่อไป บุญรักษาให้ได้เป็นอุปกรณ์อย่างดี สร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเก่า หน้า 47 กว่าข้างล่างเนอะ Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti. หน้า 79 กล่าวถึงอานิสงส์สวดมนต์สาธยายธรรมของพุทธองค์ ว่า dukkhappattā ca niddukkhā เวลามีทุกข์บังเกิดขึ้นในกายในใจ ทุกข์ไปดับไป หมดไป เสี้ยงไป หายไป Bhayappattā ca nibbhayā เวลามีเพศมีภัยอย่ามาต้องมาจน เพศภัยไม่ดับไป หมดไป เสี้ยงไป หายไป Sokappattā ca nissokā เวลามีความโศกเศร้าเสียใจ บ่สบายกาย บ่สบายใจ ความโศกเศร้าเสียใจนั้นก็ดับไป หมดไป เสี้ยงไป หายไป ความทุกข์ก็ดี เพศภัยก็ดี ความโศกเศร้าเสียใจก็ดี ไปดับไป หมดไป เสี้ยงไป หายไป โดยอานุภาพที่เราได้เจริญพุทธมนต์ เมื่อกล่าวถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์นี้จบ เทวดาทั้งหลายก็อนุโมทนา Devatāgatā เป็นบทส่งเทวดาเนอะบทนี้ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. หน้า 85 Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. หน้า 27 เนอะ เป็นบทกรวดน้ำตอนเย็น เป็นบทแผ่เมตตา เป็นบทอุทิศบุญให้หมด ความหมายกว้างๆ ก็คือบุญที่แผ่ไป หน้า 47 เอาแผ่ให้กับตัวเก่า เอาความรู้สึกอย่างใด ความปรารถนาดีให้แก่กายแก่ใจ ประสงค์ความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ อาศัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตัวไป ไม่ใช่เอาแผ่นะ เอาอ้างคุณพระรัตนตรัยแผ่ นึกอะหยังบ่ได้ก็นึกเป็นน้ำตกใหญ่ๆ ใหญ่ที่สุดในโลก ให้กลม Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Puññakammena upajjhāyā guṇūpadā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, dukkham ṭhāti vivaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. ครับ พวกเราทั้งหลายนั่งสงบสักครู่หนึ่ง เสียงนั้นเสียงเป็นมงคลนะ นึกถึงมรณานุสติ เป็นตายก็ไม่รู้ไม่เป็น นั่งเงียบๆ ไปสักครู่หนึ่งนะ เวลาคุยกันเสียงจะเป็นอันตรายต่อสมถกรรมฐาน แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ บางรูปท่านอาจจะเจริญสมถกรรมฐาน เสียงจะเป็นอันตรายมาก แต่ถ้าเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เสียงกระทบหูก็ดับไป เป็นคุณอีก แต่เราบำเพ็ญไม่เหมือนกัน ต่างรูปต่างทำไปเนาะ ศรัทธาก็ต่างคนต่างทำไปเนอะ ได้ฮ่ำได้เฮียนมาแล้ว ต่างที่เขาได้ฮ่ำได้เฮียน Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด จงมีความสุขเถิด Ahaṃ niddukho homi. Ahaṃ niddukho homi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์ ปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากเวร ปราศจากเวร ปราศจากภัย ปราศจากภัย Abyāpajjho Abyāpajjho homi. Homi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความพยาบาท ปราศจากความพยาบาท ปราศจากความเบียดเบียน ปราศจากความเบียดเบียน Ahaṃ anīgho homi. Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ Sukhī attānaṃ pariharāmi. Pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนของข้าพเจ้า รักษาตนของข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā Sabbe sattā หมู่สัตว์ทั้งปวง หมู่สัตว์ทั้งปวง Sabbe pāṇā Sabbe pāṇā หมู่สัตว์ที่มีลมปราณทั้งปวง หมู่สัตว์ที่มีลมปราณทั้งปวง Sabbe bhūtā Sabbe bhūtā หมู่ภูตทั้งปวง หมู่ภูตทั้งปวง Sabbe puggalā Sabbe puggalā บุคคลทั้งหลายทั้งปวง บุคคลทั้งหลายทั้งปวง Sabbe attabhāva Sabbe attabhāva pariyāpannā Pariyāpannā หมู่สัตว์เกี่ยวเนื่อง หมู่สัตว์เกี่ยวเนื่อง ด้วยอัตภาพ ด้วยอัตภาพ ลมปราณทั้งปวง ลมปราณทั้งปวง Sabbā itthiyo Sabbā itthiyo สตรีทั้งหลายทั้งปวง สตรีทั้งหลายทั้งปวง Sabbe purisā Sabbe purisā บุรุษทั้งหลายทั้งปวง บุรุษทั้งหลายทั้งปวง Sabbe ariyā Sabbe ariyā พระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง พระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง Sabbe anariyā Sabbe anariyā ปุถุชนทั้งหลายทั้งปวง ปุถุชนทั้งหลายทั้งปวง Sabbe devā Sabbe devā หมู่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง หมู่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง Sabbe manussā Sabbe manussā หมู่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง หมู่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง Sabbe vinipātikā Sabbe vinipātikā หมู่สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวง หมู่สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวง Averā hontu Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรมีภัย อย่าได้มีเวรมีภัย แก่กันและกันเลย แก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาท อย่าได้มีความพยาบาท เบียดเบียนกันเลย เบียดเบียนกันเลย Anīghā hontu Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ Sukhī attānaṃ pariharantu Pariharantu ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกทุกจำพวก ทุกจำพวก ทุกตัวตน ทุกตัวตน ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนของตน รักษาตนของตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Puratthimāya Puratthimāya disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันออก อยู่ทิศตะวันออก จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Pacchimāya Pacchimāya disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā Sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันตก จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Uttarāya disāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Dakkhiṇāya disāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Puratthimāya anudisāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Pacchimāya anudisāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Uttarāya anudisāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Dakkhiṇāya anudisāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Puratthimāya disāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศบูรพา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Puratthimāya anudisāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศอาคเนย์ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Dakkhiṇāya disāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศทักษิณ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Dakkhiṇāya anudisāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศหรดี จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Pacchimāya disāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศพายัพ อยู่ทิศปัจฉิม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Pacchimāya anudisāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศพายัพ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Uttarāya disāya sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ทิศอุดร จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Uttarāya anudisāya Sabbe sattā Sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ที่ปีศาจ อยู่ที่ปีศาจ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Heṭṭhimāya Heṭṭhimāya disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ที่เบื้องล่าง อยู่ที่เบื้องล่าง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Uparimāya Uparimāya disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ที่เบื้องสูง อยู่ที่เบื้องสูง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรมีภัย อย่าได้มีเวรมีภัย แก่กันและกันเลย แก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาท อย่าได้มีความพยาบาท เบียดเบียนกันเลย เบียดเบียนกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกทิศทุกทาง ทุกทิศทุกทาง ทุกตัวคน ทุกตัวคน ทุกตัวตน ทุกตัวตน ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนของตน รักษาตนของตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Idaṃ dānaṃ dhammaṃ nibbānapaccayo hotu lobhitā. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu lobhitā. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu lobhitā. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. ใส่ไม้จัตวาไว้ข้างบนนั่นเอง Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sahassaraṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammasande sabbe sattā cetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม มอบเป็นขึ้นเลยเนี่ย เรียกว่าหัวจิ หลวงพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ นั่นก็คือคุณของคนเด้อ ของผู้ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อาจารย์ทั้งหลายนี่พ่อแม่เป็นพี่น้อง Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. นั่งกันนะ ทุกคนเรียกผมว่าหันหน้าไปทางโยม โยมเจ้าภาพทั้งหลายฮับกอดครูบาอาจารย์เด้อ เดี๋ยวหันหน้าหันหน้าหันหน้าไปก่อน แม่ทอง มาเลย ศรัทธาก็เป็นเนื้อนาบุญนะ เนื้อนาบุญ ไหว้พระสวดมนต์เจริญพระกรรมฐาน มาเลย ไปนำมาครับ ทุกคนก็ได้การปล่อยครับ อันใดลำเอามาเลย น้ำข้าวโพด ได้ข่าวว่าเป็นน้ำข้าวโพด หมดนะครับ นิมนต์ไปฉลองศรัทธาญาติโยม โอ้ ลุกไม่อยากจะขึ้นนะโยม ลุกขึ้นมาเลยพี่ เดินขึ้นมาเลย เดินขึ้นมาเลย ใครเอาหนังสือมาก็ต้องลุกหน่อย ญาติโยมมาลุกหน่อย เดินยาวเลยครับ คนเดิน เดินขยับขยับหน่อย ขวดน้ำมาหลบด้วย อะไรอะไรที่ขวางอยู่ก็หลบ นิมนต์เด้อ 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 โยมเด้อ เอาถวาย เอาไปตุ๊ก เอาไปเทตุ๊ก ยาย กินข้าว ยายก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนให้พระฉันก่อน เดี๋ยวก็กิน ไม่ได้กินพระ เดี๋ยวกันคนเดินไม่ได้ ยาย ข้าว ยายก็จะเริ่มกิน จะกิน เดี๋ยวเอาพระฉันก่อน ก็กิน ไป ไปได้สักพักหนึ่ง ยายหิวข้าว เดี๋ยวให้พระแดกก่อน มึงก็ฉัน ไปมาไม่รู้ใครเป็นพระ ไม่รู้ใครเป็นเณร สนุกสนาน อันนี้มันเป็นเรื่องเก่าโบราณ โบราณ โอ้ มาอีกรอบหนึ่ง แก้ว ทุติตาตีได้นะ ก้วหนึ่งถวายพระพุทธ แก้วที่สองถวายพระธรรม แก้วที่สามถวายพระสงฆ์ แก้วที่สี่บิดา แก้วที่ห้ามารดา แก้วที่หกครูบาอาจารย์ แก้วที่เจ็ดขี้ราด ไปเรื่อยเนาะ นะครับ ปกติตามตีได้นะครับ แล้วก็เอาให้โยมด้วยเด้อ โยมคนเยอะนานด้วย โยมคนเยอะนานมาร่วมจัดวัดกัน คิดว่าไม่ได้ถือศีลแปด ก็จะถือศีลแปด เอา เห็นแต่หน้าอกพักนะ มีแต่หน้าพวกโกรธ มีแต่หน้าพวกโกรธ เห็นแต่หน้าพวกพัก เห็นไหม เราอยู่ตรงนั้นก็อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆ อันนี้ ฉันได้เลยนะครับ นิมนต์ คนไหนไม่พอยกมือเรียกได้ ที่รูปไหนได้ไหม มันคือ เอ๊ะ เอ๊ะ รอห้องนี้ ก็เลย จะพาไปผ่าที่ติดติดติดติดติด สีกาไม่ลาออกมาเป็นหัว งานเลยครับ กลับสุดท้าย ชอบมากครับ ชอบมาก ผู้จัดการเองเขาบอกว่า อะไรนะ เขาลืมไปแล้ว ฟ้าไม่ผ่า ผ่าไม่กิน แต่กินไม่ถกหน้า แต่สีกาไม่ลากมาทำเป็นผัว ผมก็เจอตรงนี้ ตัวออกไปนั่นนะ อาตมานี่ฝันว่างูรัดงูกัดมาหลายเที่ยวแล้ว แต่ไม่เห็นมารัดสักที เห็นมันกัดสักที โอ้ย แขนจะหลุดมาแล้ว มันก็คิดไปให้มันสนุกสนุกเถอะนะ อย่าไปเครียดมัน อย่าไปเศร้า อยู่มาก็ไม่มากก็โยม แค่หนวดหงอก หนวดหงอก พร้อมยัง ยังมีอีกไหม ใครจะรับอีกก็นิมนต์นะครับ จะได้ให้พร บุญอันใดที่โยมปรารถนาแล้ว ขอให้มันสำเร็จ มันสำเร็จโดยฉับพลัน โยมปรารถนาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไว้สองชุดหนึ่ง อาตมาขอสองชุด เอามากกว่าเขาหน่อยนึง ไม่มีใครขอตาบอดสองข้างหรอก แต่คนก็เคืองกัน กันที่มักจะขอให้เพื่อนได้มากกว่าเรา แต่ก็ขอตาบอดข้างหนึ่ง เพื่อนบอดสองข้าง แต่ขออานิสงส์เนาะ โยมปรารถนาอะไรก็ขอให้ได้รับ ได้รับเด้อ โดยเฉพาะเวลาพระก่อนจะไปบิณฑบาตตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าต้องเจริญภาวนา แล้วก็ไปรับบาตรจากโยม โยมก็บาตรก็ไหน สาธุ ข้าวของข้าพเจ้าขาวดุจดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว บูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม ใส่บาตรพระสงฆ์ มีจิตใจจำนงมุ่งตรงพระนิพพาน ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้สำเร็จพระอรหันต์ ในอนาคตกาลเบื้องหน้าพุ้นเทอญ คือลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 สาธุ อาตมารางวัลที่ 2 อ้าว ครับ พร้อมเด้อ ศรัทธา ตอนนี้ผมขอบุญโลก พุทธเมตตา ที่ประทานพร เอารอบเรื่องก่อน เอาแค่ทำให้เราสีไปก่อนนะ เราเป็นสัตว์โลกตัวน้อยๆ ตัวหนึ่ง อยู่ในฝ่ายของเรา ต่อหน้าองค์พระ ต่อหน้าครูบาอาจารย์ ภิกษุสงฆ์ ต่อหน้าสงฆ์ก็แล้วกัน มีความว่าตน ด้วยอำนาจศีล อำนาจทาน บุญบารมีครูบาอาจารย์ ขอให้คณะศรัทธา ที่มีโชค ที่มาค้าขึ้น ตามได้สำเร็จทุกอย่างประการเด้อ ทั้งเจ้าภาพ ทั้งคนปรุงแต่ง ทั้งคนไป ทั้งผู้ฮับผู้หื้อ ได้กันหมด อนุโมทนาเด้อ Sabbaroga vinimutto, sabbaveramatikkanto, bhava sabbītiyo vivajjantu mā te Vuḍḍhāpacāyino. Vaṇṇo sukhaṃ เมื่อกี้ผมพูดว่าเสียงรถหลอน นึกถึงความตาย แต่ถ้าเจาะจงเฉพาะเนี่ย จริงๆ พูดไม่ได้นะ แต่คนกำลังจะตีกัน จะฆ่ากัน หรือเพชฌฆาต ฆ่าเอาเลย ตามหลัก ตามหลักเนี่ย ที่ผ่านไปเรานึกเป็นอนุสติว่าจะประมาท อาจจะผิดจะได้ก็ได้ ก็เลยถูกปล่อยไป ไปข้างเลย เดี๋ยวเราไปที่ลานธรรมนะ ได้โยมก็พลิกที่หมายที่มันนะเนาะ เรื่องจะเอาไปทำวินัยกันหน่อยหนึ่ง อนุโมทนานะ วันนี้พิเศษเนาะ กุศลวิวัฒน์เราทำ อาจจะเข้าไปสมาทานมากกว่าครับ โอเคนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto bhagavatā dhammo. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ครับ ประกาศอาจารย์ ลูกหลานของอาจารย์สอนนะครับ ลูกหลานของอาจารย์ เข้ามานักการของลูกหลานของอาจารย์ครับ พลิกกันได้ ศรัทธาลงกันก่อนนะ กันก่อนนะ ไปเจอกันที่ลานธรรมเลยนะครับ นิมนต์เอาเสื่อไปด้วยเด้อ เอาเสื่อไปด้วย เอาอาสนะไปด้วย ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ชาวตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีสามเป็ง วันนี้เป็นวันพระ ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใส กลั่นใจให้เป็นบุญ ด้วยการให้ทาน รักษาศีล และเจริญจิตภาวนา น้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ชาวตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีสามเป็ง เพ็ญเดือน 3 ล้านนา บูชาพระธาตุแสงจันทร์ ระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ พระธาตุแสงจันทร์ ภายในงานมีศาสนพิธี ดังนี้ 25 ธันวาคม พิธีอาราธนาพระอุปคุต 26 ธันวาคม พิธีอัญเชิญพระธาตุ 27 ธันวาคม พิธีสรงน้ำบูชาพระธาตุ 28 ธันวาคม พิธีสรงพระธาตุ ภายในงานมีกิจกรรมฟังธรรมเวียนเทียน ตักบาตรเป็งปุ๊ด บูชาพระอุปคุตแสงจันทร์ ขบวนแห่ฟ้อนโคมบูชาพระบรมสารีริกธาตุ เรื่องเล่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์กับความรุ่งเรืองด้านพระพุทธศาสนาของชาวลัวะ จุดผางประทีปประดับโคมบูชาถวายกรวยดอกไม้ ณ พระธาตุแสงจันทร์ กิจกรรมเปิงใจ๋กลิ่นอายวัฒนธรรมล้านนา ลานปล่อยแสง เสนอวิถีชีวิตการแสดงเครื่องแต่งกายชาวม้งและลีซู ณ บ้านข้างวัด แอ่วกาดแสงจันทร์ สนุกช็อปสินค้าท้องถิ่นทำมือ ณ กาดลานดิน กินของลำตีนดอยสุเทพ ณ ลามูคาเฟ่ สัมผัสเส้นทางเทนประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เชื่อมโยงงานประเพณีและกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย พระธาตุแสงจันทร์หรือพระธาตุเถระจันทร์ พระธาตุแสงจันทร์ ณ วัดเถระจันทร์ สร้างขึ้นบริเวณเชิงดอยสุเทพ ซึ่งเป็นพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเชียงใหม่ และมีความสำคัญยิ่งในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในสมัยพญากือนา พระมหากษัตริย์ล้านนาลำดับที่ 6 แห่งราชวงศ์มังราย ระหว่างปีพุทธศักราช 1898 ถึง 1928 ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า โปรดให้อาราธนาพระสุมนเถระจากกรุงสุโขทัย มาประดิษฐานพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ในล้านนา และอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานบนดอยสุเทพ พระธาตุแสงจันทร์ ณ วัดเถระจันทร์ อยู่ด้านหลังของวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรม สามารถเข้าไปศึกษาและสักการะโดยสะดวกทางด้านศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเชิงดอยสุเทพ เป็นโบราณสถานศิลปะล้านนาที่มีอายุเก่าแก่กว่า 600 ปี มีการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุถึง 3,994 องค์ เชื่อกันว่าเป็นสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และควรแก่การสักการะบูชาเป็นอย่างมาก ดังนั้นชาวตำบลสุเทพก็ขอเชิญชวนร่วมสานประเพณีสามเป็ง เพ็ญเดือน 3 ล้านนา บูชาพระธาตุแสงจันทร์ ระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ พระธาตุแสงจันทร์ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมสร้างบุญบารมี บูชาพระธาตุแสงจันทร์ ได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากัน วันนี้เป็นวันพระ ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใส กลั่นใจให้เป็นบุญ ด้วยการให้ทาน รักษาศีล และเจริญจิตภาวนา น้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัย เนื่องในเทศกาลสีสันแสงสว่างแห่งความสุข ประเวณียี่เป็ง ลอยกระทงเจียงใหม่ในปีนี้ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ขอจวนเจิญเจริญพรมายังศรัทธานาบุญทุกท่าน ร่วมบำเพ็ญมหาพลานิสงส์ ถวายโคมไฟโคมประดับในงานประเวณียี่เป็ง จำนวน 84,000 ดวง ตามจำนวนสังขยานับได้ แห่งพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสสอนสั่งยังเวไนยชน และเพื่อน้อมถวายปูจา พระพุทธปฏิมาองค์เอกอ้าง พระพุทธสิหิงค์พระสิงห์หลวงเจ้า กับทั้งจักได้น้อมถวายปูจา พระมหาเจติยะ พระบรมธาตุหลวงเจ้า ประจำปีกรรมจาตามโรงงูใหญ่ โคมไฟ โคมพัด และโคมลอยนั้น จาวล้านนาใจ๊เพื่อหื้อแสงสว่าง ใจ๊นำทางในยามค่ำคืน หรือเอาตั้ง เอาแขวนไว้ในศาสนสถานที่เคารพนับถือในความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธศาสนา เพื่อถวายเป็นพุทธปูจา ธรรมปูจา สังฆปูจา ตามความเจื้อความเลื่อมใสศรัทธาของจาวล้านนาที่มีวิถีชีวิตผูกพันในบวรพระพุทธศาสนา มีการใจ๊ภูมิปัญญา จินตนาการประดิษฐ์เครื่องสักการะต่างๆ สืบสานพัฒนาต่อยอด หื้อวิจิตรพิสดารยิ่งขึ้น แล้วนำมาวางตั้งหรือแขวนเพื่อปูจาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นอุดมมงคลที่ควรเคารพนั้น ในวาระโอกาสอันดีงาม ตี้เปี่ยมล้นด้วยความสุขนี้ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร จังหวัดเจียงใหม่ ขอเจริญพรเรียนเชิญทุกท่าน ฮ่วมถวายโคม 84,000 ดวง เริ่มงานตั้งแต่วันพุธที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 จนถึงวันเสาร์ที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2567 เพื่อจรรโลงสืบทอดพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนี้ เพื่อให้เกิดความจำเริญมั่นคงรุ่งเรืองในชีวิต เจริญลาภ เจริญยศ เจริญใจ เจริญยิ่งๆ ขึ้นไป ตราบกาลนานนั้น แด่เต๊อะ สา พลิ้วเพลงธรรม ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจ ฟังรายการวิทยุเสียงใส ส่งถึงใจไปสู่ปลายนา สารธรรม น้อมนำองค์พระศาสดา บอกผู้คนทั่วลา หันมาเข้าวัดฟังธรรม คลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจ ส่งถึงบ้านใกล้บ้านไกล ฟังได้สุขใจล้ำ ยามดึกดื่นค่อนคืนมีงานต้องทำ เป็นคลื่นสารธรรม เน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจ เสียงคลื่นธรรม บอกหลักธรรมให้คลายความเหงา ฟังเสียงธรรมะเบาๆ บอกเล่าถึงคนบ้านไกล สื่อธรรมะ บอกลดละละวางด้วยใจ สื่อไปถึงส ส่วงใน เข้าใจหลักธรรมหลักดี พลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริง ฟังสาระธรรมะบันเทิง รื่นเริงในชีวิต ยามวันว่าง เดินทางไปเยี่ยมสถานี นัดพบกันน้องพี่ วันนี้วันดี วันเสาร์สวดมนต์ เสียงคลื่นธรรม บอกหลักธรรมให้คลายความเหงา ฟังเสียงธรรมะเบาๆ บอกเล่าถึงคนบ้านไกล สื่อธรรมะ บอกลดละละวางด้วยใจ สื่อไปถึงส่วงใน เข้าใจหลักธรรมหลักดี พลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริง ฟังสาระธรรมะบันเทิง รื่นเริงในชีวิต ยามวันว่าง เดินทางไปเยี่ยมสถานี นัดพบกันน้องพี่ วันนี้วันดี วันเสาร์สวดมนต์ ดอกบัวดอกหนึ่ง พึงใจไว้เพื่อบูชา แด่องค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า มีความงามเงียบ ไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเรา ใครมองไม่งามช่างเขา แต่เจ้าก็คือดอกบัว ด้วยความสัตย์ซื่อ ยึดถือความดีเป็นหลัก ใครรักไม่รัก ก็ไม่จมปลักมองมัว เมื่อโผล่พ้นน้ำ ก็เห็นความงามในตัว ไม่ยึดติดในตมชั่ว ขอเป็นดอกบัวดอกเดียว ใครไม่มองว่าบัวงามเด่น แต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ ไม่อยากเด่นดัง แต่มุ่งหวังในทางเด่นดี เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ถวายชีพนี้บูชา ดอกบัวดอกน้อย เฝ้าคอยคนที่ใจบุญ มาโอบเอื้อ เขาบ่เต้ากัน และที่สำคัญเฮาบ่ฮู้ด้วยซ้ำไปว่าน้ำ